Salom ma hubanta Bapa Inang. Selamat hari Minggu, selamat ujung minggu ujung tahun ma hubanta sadari on. Malas uhur domma irayahon hita hari Natalta bani tanggal 25 Desember na lewat. Halani ai pangindo hanami, salam hita selamat Natal bani na i sampingta kanan kiri, bere hanami panorang. Sonari pungkah hita ma parmingguanta, mandoding hita humbani Haleluya nomor 402, Haleluya nomor 402 ayat 1 pakon ayat 2, Puji ma Naibata. Puji ma Naibata, bani ianan na pansing in, bai paratah hamuliaonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, halani pambahenanni, ampakon hagogohonni. Haleluya, haleluya, pasangap Naibata. Pahatah ma tarompet i, arba pe, pirandu pakon gondang usapi pe, irikkon ma sarune gesordang pe, sonai ampakon ogung marolobe. Puji ma, tumbuk ma baen parhata ni parugas i. Sombah ma marhiteihon ni doding na lurlur iji. Ayat 2, jongjong ma kuria. Puji ma Naibata, sipargogo na tarsuruh i, parsimada harajaonni. Haleluya, haleluya, puji ma Naibata. Pasangap ma goranni, ai ganup na marhorsa i, ningon rupa mamuji iji. ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Dear layak ampa idop ni uhur do mangirik-irik ahu sadokah goluhku. Janah sihol do marianan ahu i rumah ni Jahowa sadokah ni dokahni. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata pargogoh na so tarimbang, na so marbona, na so marujung, sitompa langit pakon tanoh on. Mangkatahon tarima kasih do hanami hu Bamu, halani idop ni uhurMu na manramoti hanami manipat sataun bolon on. Paruhuri Ham ma hanami marhitei TonduyMu, ase boi sintong hanami laho manomba Ham. Tuhan simada goluhnami, ajari Ham ma homa hanami mambalosi Ham bani tahun na baru na sihol dalanonnami. Jalo Ham ma hanami marhitei Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Hundul ma kuria. Puji hita Tuhanta humbani Haleluya nomor 407, humbani Haleluya nomor 407, ayat 1 pakon ayat 2. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata. Puji ma Jahowa Tuhan Naibata, ai marjumbalan do goranNi i. Haganupan jolma sai marsomba ma, sai hagoluhkon hataNi i. Holso haganupan mamu, tubu ma malas ni uhur, ombai pangarapan holong na totap, rap mangolobkon goranNi i. Dodingkon hita ayat 2. Ingon do marsomba bani Naibata, puji ma Ia, pargogoh do i. Ulang marnaloja, sai irikkon ma, rap mambalosi hataNi i. Holso haganupan mamu, tubu ma malas ni uhur, ombai pangarapan holong na totap, rap mandodingkon Haleluya. Tangihon hita ma gati ni titah na 10 in, ai ma na tarsurat bani Mateus 22 ayat 37 das hubani ayat 40. Maningon haholonganmu do Tuhan Naibatamu, humbani gok ni uhurmu, humbani gok ni tonduymu, ampa humbani gok ni pingkiranmu. In ma titah sibanggalan anjaha na parlobei. Na paduahon on pe dos do pakon in: Maningon haholonganmu do hasomanmu doskon dirimu. Titah na dua on do manrimpun sagala titah pakon ni nabi-nabi. Riap ma hita mangindo. Ham Tuhan Naibata, pargogohi Ham ma ahu mangkorjahon titahMu ai. Amen. Sai dalankon hita ma tongon titah Tuhan in, sonari dodingta Haleluya Sonari mandoding hita lagu rohani Simalungun, I Lobei-Mu Tuhan. Dodingkon hita sali nari, I lobei-Mu Tuhan, talar do haganup. Bere uhur na bayu. Paubah, paubah Ham Tuhan, bere uhur na bayu. hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami pargogoh na so tarimbang, sitopa langit pakon tanoh on. Na susi do Ham janah paridop ni uhur banggal. Lang namin talup hanami roh hu lobeiMu, halani buei ni dosanami. Ai gati do hanami lang martenger ni uhur hu Bamu. Age pe domma ihatahon Ham bannami, ase pitah Ham hansa Naibatanami, ulang marnaibata na legan. Tapi gati tumang do lang ihaporsayai hanami Ham, marhitei na martenger ni uhur hanami bani na legan. Halani ai do ase roh hanami hu lobeiMu, mansopotkon dosa pakon palanggarannami. Holong ma ateiMu, sai marpangulaki ma uhurMu mangidah hanami. Sasap Ham ma dosanami, anjaha patotap Ham ma haporsayaon ampa tenger ni uhurnami hu Bamu. Roh hanami mangindo ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus, Tuhan janah Sihopkop hanami. Amen. Tangar anjaha haporsaya hita ma hata ni Naibata, pasal bagah-bagah hasasapan ni dosa. Jahowa, Jahowa do Naibata, pardear layak anjaha parpintor ni uhur, na nget marringis anjaha gok holong ni uhurni pakon habonaranni, na patotapkon holong ni uhurni hubani halak marribu-ribu, anjaha na manasap hajahaton, panlanggaron pakon dosa. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhan na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. Mandoding hita humbani Haleluya 451, Haleluya 451, ayat 1 pakon ayat 2. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa. Sihol do uhurhu patimbulhon Ham Jahowa, na pagolungkon pardosa. Sanggah na hudilo goranMu laho mangurupi, sirsir do Ham roh mambalosi. Itongku Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Dodingkon hita ayat 2. Ganupan musuhku, sai lopas Ham marmega, manat huta bahen jabolonni. Ipatuduh Ham do ahu bahen na dob tua, tongtong do Ham mangkasomani. Itongku Ham do ahu humbani lombang bagas, i ma ianan hagolapan. Sai boban Ham ma ahu hu nagori atas, ase tongtong marhasonangan. Tangar hita ma hata ni Naibata na tarsurat bani Roma 16 ayat 17 das hubani ayat 20. Sonon ma hatani, hupaingat ma nasiam saninangku, jaga ma nasiam bani halak na mambahen parsalisihan ampa parsangsian marhite na manlawan podah, na dob jinalo nasiam. Padaoh nasiam ma diri nasiam humbani sidea. Ai halak na sonai, sedo Tuhanta Kristus in na binalosanni ai, tapi boltokni do, anjaha marhite sahap na lampot-lampot ampa na mantin-mantin, ipaoto-oto sidea do halak paruhur na saluju. Na tarbarita do age ija pambalosion nasiam, anjaha malas do uhurhu pasal ai. Tapi huparsinta do ase pentar ma nasiam pasal na madear, anjaha pitah dompak na masambor. Tapi Naibata pardame in podas do roh ropukanni sibolis hubani toruh ni naheini nasiam, idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus ma mangkasomani nasiam. Amen. Martuah do na manangar hata ni Naibata, anjaha na marimbagaskonsi. Amen. Puji hita Tuhanta humbani lagu rohani Simalungun, Anggo Hupingkiri Goluh On, i lobei ni Tuhan Naibata. Dodingkon hita salinari, Bapa Inang. Anggo hupingkiri goluh on i lobeimu ni Tuhan Naibata. Tumang. au manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be au manadingkon Ham Tuhanki. Lang ra be au hu lambungmu, Tuhan. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on, humbani Niseanum. Ahu porsaya bani Naibata na sasada in, Bapa pargogoh na so tarimbang, na manompa langit pakon tanoh on, ronsi haganup na tarida ampa na so tarida. Ahu porsaya bani Tuhan Jesus Kristus na sasada in, Anak sasada ni Naibata, na tinubuhon ni Bapa in sanggah na pe dong dunia on. Naibata humbani Naibata, na rihar humbani na rihar, Naibata na sintong humbani Naibata na sintong, na itubuhkon lang na itompa, sisada hadirion pakon Bapa in, marhiteihonsi do ijadihon haganup, halani hita jolma pakon haluahon do Ia susur ia hun nagori atas. Na gabe daging marhitei Tonduy Napansing, humbani si Maria sanggah na pe hareaban, anjaha gabe jolma. Na iparsilangkon manghophop hita bani panorang ni si Pontius Pilatus, manaron na parngit janah itanom, anjaha mulak manggoluh bani ari patoluhon, mangihutkon surat in. Naik hu surga, anjaha hundul siamun ni Bapa in, janah mulak magira marhasoman hasangapon, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob matei. Seng dong ujung ni harajaonni. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, Tuhan janah Sipagoluh, na roh humbani Bapa pakon Anak in, sisombahon janah sipasangapon rap pakon Bapa ampa Anak in, na dob marsahap marhitei nabi-nabi. Ahu porsaya bani kuria na sasada in, kuria parsadaan na pansing anjaha apostolis. Ahu manaksihon pandidion na sasada in, bahen hasasapan dosa, anjaha mangarap do ahu bani parpuho ni sagala na dob matei, pakon bani hagoluhan sadokah. Amen. Hundul ma kuria. Sonari tangar hita kesaksian pujian na parlobei humbani Inang Naomi, na paduahon humbani Bapa Selwin Damanik. Syalom ma hubanta ganup. Yesus telah datang ke dunia, diutus oleh Allah Bapa di sorga untuk menebus semua umat ciptaan-Nya dari kegelapan dan dosa-dosa. Puji dan hormat pada-Nya, hai semua umat manusia yang ditebus-Nya nyanyikanlah suaramu dengan pujian. Terpujilah Dia, Juru Selamatmu. Firman-Nya telah digenapi oleh Allah Bapa. Dia berikan Anak-Nya datang ke dunia. Sungguh besar kasih Allah pada manusia, sekarang dan selamanya. Haleluya. Ku selalu memuji Dia. Yesus Rajaku, King of the King. Puji dan hormat pada-Nya. Hai semua umat manusia yang ditebus-Nya, nyaringkanlah suaramu dengan pujian. Terpujilah Dia, Juru Selamatmu. Firman-Nya telah digenapi oleh Allah Bapa. Dia berikan Anak-Nya datang ke dunia. Sungguh besar kasih Allah pada manusia, sekarang dan selamanya. Haleluya. Ku selalu memuji Dia. Rajaku, King of the King. Yesus Rajaku, King of the King. Terima kasih. Tarima kasih ma bani nasiam Inang Naomi pakon Bapa Selwin Damanik. Tarpuji ma tongon Tuhanta, janah hita pe semakin diberkati. Sonari mandoding hita humbani Haleluya nomor 241, Haleluya nomor 241, ayat 1 pakon ayat 2. Malas do tong uhurhon bani Jesus na tongtong. Salom janah horas ma hubanta haganupan. Malas ma tongon uhurta tene, das do hita bani ari Minggu na parpudi bani taun on. Halani ai, hanami mangkatahon selamat ari Minggu, selamat beribadah ma hubanta haganupan. Secara khusus hubani nasiam na baru pertama sekali beribadah i GKPS Depok, arap uhurnami ase boi nasiam jongjong bani ianan na laho patandahon diri, atap adong na hadir bani panorang on. Ya. Lumayan banyak ya. Multimedia tolong dibantu. Humbani bapa na i lobei ma lobei, patandahon diri gereja ija nasiam. Oh iya. Ya, Bapak. Ya. Ya, mauliate. Dear. Ya, dear Bapa. Jadi anggo na i pudi berarti keluarga nasiam atau, oh iya. Boi ma hundul nasiam anggo na rombongan do tene. Ya, Inang. Ya, dear. Ya, boi ma hundul nasiam. Odong na. Ya. Oh ya. Terima kasih. Ya, hundul ma nasiam bani keluarga Bapa na i pudi. Shalom. Horas. Ya. Selamat hari Natal. Ya, hundul ma nasiam, terima kasih. Ya, humbani Bapa na i lobei. Shalom. Ya. Ya, selamat Natal, selamat marminggu ma i GKPS Depok tene. Ya, domma ganupan tene. Dear anggo sonai Bapa Inang na maposo, ibasa hanami ma na songon patangkaskon tingting ni kuria bani Minggu 28 Desember 2025. Sadari on pelayan firman ai ma Pendeta Juniati Saragih, selamat melayani hubani Inang Pendeta on. Kemudian ibadah partonggoan ujung tahun tanggal 31 ipungkah jam 18, jam 6 sore. Kemudian ibadah tahun baru 1 Januari ipungkah jam 10. Tarima kasih hatahonon hita hubani keluarga Persatuan Samosir, Inang Boru Girsang, Sektor Pilipi, na domma mamberehon persembahan bunga altar. Tingting na masa pakon na sihol sipamasaon pakon tingting parduiton. Sadari on iadongkon do pangapohon hubani keluarga Sintua Emeritus Jamaruddin Saragih, dob konsi ibadahta selesai. Berita anak lahir, domma tubuh niombah na patoluhon i tongah-tongah ni keluarga Ferdinand Royandi Purba, Inang Boru Sumbayak, Sektor Pilipi, bani ari Kamis 25 Desember. Kemudian ipamasa do baptisan kudus hubani niombah ni keluarga Ferian Jiniko Sinaga, Inang Petresia Rega Siregar hun Sektor Pilipi, bani ari Minggu tanggal sadari on i GKPS Bane. Warga jemaat baru, terhitung sejak hari ini resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, ai ma Jersey Rola Purba pakon Inang Krista Alpa Diera Sitorus. Sidea on pindah hun GKPS Salemba, tading i Jalan Rengas 5, Bakti Jaya, Sukmajaya, Depok, masuk dalam wilayah pelayanan sektor Samaria dengan nomor registrasi 262.100. Keluarga on domma komunikasi pakon hanami, sanggah boritan nuan inang, jadi lang boi marminggu sadari on. Na paduahon, resmi menjadi warga jemaat GKPS Depok, ai ma John Fernando Saragih pakon Inang Grace Sonya Tondang. Sidea on baru ipasu-pasu tanggal 28 November i GKPS Krakatau Medan, tading i Srengseng Sawah, Jagakarsa, masuk dalam wilayah pelayanan sektor Betsaida dengan nomor registrasi 349100. Bani inang, atap hadir bani ibadahta on, ase arap uhur nami ase jongjong bani ianan. Halani bapa on sanggah dinas, halani tentara do bapa on. Ya, multimedia bisa diarahin. Multimedia. On ma Inang Grace Sonya boru Tondang, sinrumah ni John Fernando Saragih. Ya, silakan duduk, Inang. Tarpuji ma Tuhan, domma tarlaksana HBN na palimahon, janah na mandihuti HBN ai ma 410 halak. Jadwal petugas bani partonggoan ujung tahun domma adong ibagas warta jemaatta. Kemudian demikian juga untuk pendaftaran singer kebaktian berbahasa Indonesia. Cara mendaftar sudah ada di dalam warta jemaat kita. Kemudian jadwal-jadwal akhir tahun das hubani awal tahun, terutama bani hari Sabtu 10 Januari akan diadakan verifikasi keuangan dan pelaksanaan program hubani haganupan seksi kategorial dan juga tim untuk mengikuti verifikasi dimulai jam 13. Kemudian rapat warga seksi kategorial domma adong haganupan bani warta digital na domma i-share hanami. Na mangihut, seluruh jemaat dan majelis jemaat mengucapkan selamat ulang tahun, baik itu ulang tahun kelahiran maupun ulang tahun pernikahan periode 28 Desember sampai dengan 3 Januari. Adong 12 halak kuriata na marulang tahun. Sadari on marulang tahun ai ma Desi Wulan Merista boru Sagala, sektor Emaus, kemudian Axel Olivia Pasadella Sinaga, sektor Kolose, kemudian Inang Wisnawari Damanik, sektor Samaria. Na merayakan ulang tahun pernikahan, adong siah keluarga, na parlobei keluarga Martua Henry Alfredo Butar-Butar, pakon Inang Henny Lydia Purba, sektor Kapernaum, merayakan ulang tahun perkawinan sadari on, kemudian keluarga John Ferdi Meisen Purba, Inang Laura Sylvia Sipahutar, sektor Pilipi, ulang tahun perkawinan sidea sadari on, kemudian keluarga Persatuan Samosir, Inang Sintua Romasni Girsang, sektor Pilipi, kemudian keluarga Sintua John Ridharma Saragih, Inang Sintua calon Okva Lianti Purba, sektor Samaria, opat keluarga on merayakan ulang tahun perkawinan sadari on. Kemudian keluarga Sintua Sastra Effendi Saragih dan Inang Lestaria Rosjuita Purba, sektor Jeriko, ulang tahun perkawinan keluarga on 29 Desember. Kemudian keluarga Rudi Johnson Siahaan, Inang Damaris boru Purba, sektor Kapernaum, ulang tahun perkawinan 29 Desember. Kemudian keluarga Sintua Joab Jenderiko Tarigan, Inang Samas Juli Ester Saragih, sektor Samaria, ulang tahun perkawinan 29 Desember. Kemudian keluarga Muara Krisna Sinaga, Inang Samas calon Vivi Tresnawati boru Purba, sektor Kolose, ulang tahun perkawinan 30 Desember, pakon keluarga Rudi Antoni Saragih, Inang Nove Julita Purba, sektor Kolose, ulang tahun perkawinan 1 Januari. Na parpudi sahali, tingting parduiton, ai ma rekapitulasi penerimaan dan pengeluaran periode 21 das hubani 27 Desember. Total penerimaan 57.973.000 rupiah. Pengeluaran ai ma 28.516.869 rupiah. Bani warta jemaat, boi torih hita, ai ma pembayaran iuran diakonia, teken les, seksi inang, seksi bapa, seksi na maposo, pakon ni absensi katekisasi. Sonai ma tingting ni kuria hubanta sadari on, tonggo dobkonsi tingting ibobahon PPAK, salom ma hubanta haganupan. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata nami na i surga, Ham Tuhan Jesus Kristus, pakon ni Ham Tonduy Napansing. Puji-pujian pakon terima kasih ma sombah nami hu Bamu Tuhan, bani na dob ibere Ham hanami panorang marparsaoran pakon ni Ham mandihuti ibadah sadari on bani minggu na parpudi bani tahun 2025. Terima kasih ma Tuhan, ipanalom Ham hanami marparsaoran pakon ni Ham marhiteihon ni kebaktian nami. Tuhan, itongon hanami Tuhan bani panorang on, aha na sihol na masa, sonai hanami na masa, ronsi haganupan Tuhan, na laho sihobaskonon ni hanami i kuriaMu bani minggu-minggu on. Secara khusus Tuhan, holi dob salosei kebaktian nami on, pamasaon do pangapohon, penghiburan, memberikan penguatan hubani keluarga ni orang tua nami, keluarga Sintua Jamarudin Saragih. Domu halani alop Ham Tuhan inang hinaholongan hu tongah-tongah nami, hun rumah ni sidea bani bulan November na salpu. O Tuhan Naibata, holong atei-Mu bani pangapohon nami holi, bani penghiburan nami holi. Ham ma Tuhan na marhorja, andohar marhitehon ni ai Tuhan, tarapoh, terhibur Tuhan orang tua nami on, ase pe on ma tahun pertama holi, lang rup sidea bani na marnatal, bani tahun baru das hu lobeian ni ari on. Bere Ham gogoh Tuhan secara khusus hubani orang tua nami on, ase margogoh ia Tuhan mandompakkon goluh secara khusus, tambahi Ham Tuhan kesehatan hubani. Ase lambin malas uhur ni Tuhan, hassi pe ibagas kesendirian ia holi mandalani goluh siganup ari. O Tuhan Naibata, tarima kasih ma hubani Tuhan bani pertambahan ni kuria-Mu, dakdanak tubuh Tuhan i tongah-tongah ni keluarga Ferdinand Royandi Purba, inang boru Sumbayak. Malas uhur nami Tuhan, sehat do na roh, sonai homa ni orang tuani. Ham ma na mambere kekuatan secara khusus, kebijaksanaan hubani sidea Tuhan na matorasni, ase boi Tuhan sidea mambimbing, paganjangkon, pabanggalhon niombah on, na merupakan tanggung jawab na ibere Ham hubani sidea. Sonai homa ni Tuhan, i tangar nami nongkan adong Tuhan piga-piga, secara khusus dua keluarga Tuhan na tambah i kuria-Mu on. O Tuhan Naibata, bere Ham secara khusus bani sidea hagogohon, ase bani haringgason sidea Tuhan, bani haganupan mandihuti kegiatan secara khusus kebaktian, sebagai tanggung jawab ni sidea Tuhan, domma mandaftar sidea hu lobei-lobei-Mu, marhitehon ni kuria-Mu i GKPS Depok on. Sonai homa ni Tuhan, ditongon hanami secara khusus bani partonggoan ujung tahun, na sihol na masa holi bani tanggal 31 Januari, 31 Desember. Tuhan, holong atei-Mu, ojur Ham haganupan kuria-Mu, ase boi Tuhan ibagas malas ni uhur hanami, na laho mandipar bani tahun 2026, na sihol iondoskonon-Mu hubennami. Ase boi Tuhan ibotoh hanami homa ni aha do na masa i tongah-tongah nami, i tongah-tongah ni kuria-Mu, na sai ndokah secara khusus satahun manipat bani tahun 2025 on. Sonai homa ni Tuhan bani ibadah tahun baru, tanggal 1 Januari, Ham ma na mangojur hanami haganupan, ase ibagas hasirsiron hanami Tuhan mandihuti kebaktian na parlobei holi bani tahun 2026 na roh. Bapa, sonai homa ni Tuhan, i tangar hanami bani piga-piga warga jemaat-Mu na marulang tahun kelahiran, adong Tuhan 12 halak, sonai homa ni ulang tahun perkawinan, adong pitu keluarga ibagas na saminggu on. Holong atei-Mu Tuhan, Ham ma na marpasu-pasu bani haganupan horja ni sidea, ronsi haganupan Tuhan aha sininta uhur ni sidea, ase lambin martambah-tambah ma Tuhan tongon pasu-pasu-Mu hubani sidea haganupan. Bapa na i surga, ronsi duit na masuk pakon na kaluar bani minggu-minggu on, holong atei-Mu Tuhan, tambahi Ham Tuhan pasu-pasu-Mu bennami, ase lambin marmalas ni uhur hanami Tuhan marsibere-bere, halani tadob ondos bennami Tuhan pasu-pasu-Mu, janah boi Tuhan ipersembahkon hanami haganupan Tuhan demi kemuliaan nama Tuhan. Sonai homa ni duit in Tuhan, Ham ma na masu-masu, ase mardalan haganupan dear romban hubani pos-pos ni bei Tuhan, bani haganupan i kuria-Mu on. Bapa na i surga, tongkin nari Tuhan sihol manjalo hata-Mu hanami na pinadas ni juak-juak-Mu. Ham ma na masu-masu hanami haganupan, tarlobih inang pandita nami, ase dapotan hanami Tuhan marhitehon ni firman Tuhan na itaburhon, Janah kuriamu haganupan Tuhan ibagas malas ni uhur holi manadingkon gareja on, laho mulak hanami hu rumah nami marsada-sada. On ma Tuhan tonggo pangindoan nami, janah tonggo tarima kasih nami, na ipadas hanami pitah ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Na laho manjalo hata ni Tuhan marhitei ambilan, mandoding hita humbani Haleluya nomor 301, Haleluya nomor 301, ayat 1 pakon ayat 2. Tangkap nasiam ambilan banta. Tangkap nasiam ambilan banta, ambilan malas uhur bagak, ambilan ni sei banta, anggo lang na bahen Tuhanta, anggo sonai, rombang ma hita, manangkap ambilan maharga, binoban ni suruhan banta, tinongos bai Naibatanta, ai ma tongon, rombang ma hita, manangkap ambilan maharga, binoban ni suruhan banta, tinongos bai Naibatanta, ai ma tongon, ai ma tongon. Dodingkon hita ayat 2. Ambilan pasal Tuhan Jesus, isuruh Naibata manobus, maluah ma hape pardosa, margalar utang ni dosanta, anggo sonai, rombang ma hita, manangkap ambilan maharga, binoban ni suruhan banta, tinongos bai Naibatanta, anggo sonai, rombang ma hita, manangkap ambilan maharga, binoban ni suruhan banta, tinongos bai Naibatanta, ai ma tongon, ai ma tongon. Na mangatasi haganup hauhuron, in ma manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam, ibagas Kristus Jesus Tuhanta in. Amen. Horas ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu. Haganupan, bani minggunta sadari on, minggu na parpudi ibagas tahun on, jalo hita ma hata ni Tuhan, ase lambin ibotoh hita, sonaha hita laho mamasuki tahun na baru, tahun 2026, ai ma humbani Psalmen 105 ayat 1 das hubani ayat 6. Ibasahon hanami ma hubanta haganupan. Puji-pujian halani panogu-noguon ni Jahowa bani bangsani. Puji nasiam ma Jahowa, dilo ma goranni. Pabotohkon nasiam ma pambahenanni i tongah-tongah ni bangsa-bangsa. Dodingkon nasiam ma Ia. Dodingkon ma puji-pujian Bani. Sahapkon nasiam ma ganup horja halonganganni in. Marmogah-mogah ma nasiam ibagas goran ni na pansing in. Marmalas ni uhur ma sagala sipindahi Jahowa. Pindahi nasiam ma Jahowa pakon hagogohonni. Pindahi nasiam ma tongtong bohini. Paingat-ingat nasiam ma sagala halongangan na binahenni, tanda halonganganni, pakon uhum niluarhon ni pamanganni. Nasiam ale ginompar ni si Abraham, juak-juakni in, nasiam ale anak ni si Jakob na pinilihni in. Sibarjai dasni, ipasu-pasu Tuhan ma hita haganupan, na sirsir manangihon hatani, janah horjahon hita bani goluhta siganup ari. Amen. Malas uhur, terima kasih hubani Tuhan. Boi das hita hubani ari Minggu sadari on. Ari Minggu na parpudi ibagas tahun on. Age pe lang urah pangahapta mandalani tahun on. Ya. Ini hari yang ke-362 dari 365 satu tahun ini. Kita bisa sampai hari ini, saya yakin bukan hal yang mudah. Bahat do pengalaman-pengalaman na dob ilopusi hita. Ya. Orang yang sakit, pernah sakit dalam tahun ini, dia akan merasakan bagaimana sulitnya sampai di tahap ini. Ya. Na mangabaru, yang berjuang di pendidikannya, mencari pekerjaan, hita haganupan tidak mudah untuk sampai pada situasi saat ini. Ra bahat do hita na mengalami persoalan na borat yang menjadikan kita, ya, terpuruk, sempat down. Tapi ra do homa buei hun tongah-tongahta yang banyak mengalami sukacita, lang dos pengalamanta. Marbeda-beda do. Tapi na jelas, kalau ada 12 bulan masa perjalanan, 362 ari, yakin do au, janah on do tonggongku, lang adong, tidak ada satu pun di antara jemaat yang hadir saat ini, jemaat Depok, yang dari 1 Januari sampai 28 Desember 2025 yang hidupnya menderita terus. Adong? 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 Anggo adong, ya. Ase PR nami ma ai, PMJ. Anggo adong dari 1 Januari sampai 28 Desember hidupnya terus lang ongga mangahapkon malas ni uhur, tidak pernah merasakan sukacita sedetik pun dalam hidupnya. Anggo ai da lobi-lobi ni diakonia harus bergerak ma hujai. Dan kesalahan kami itu kalau sampai ada terlewatkan, hape sonai ma parngit ni pargoluhan. Tapi kalau silih berganti ra do, marsitaronon tongkin, pojam pangahap, montas malas ni uhur ai. Ro use paruntolon ai, lape selesai paruntolon na sada on, ro laki na legan on. Kalau itu mungkin terjadi. Tapi pasti ada saat-saat malas ni uhur, adong homa panorang maruntol. Bani panorang on, bolehlah. Izinkanlah memori itu terlintas lagi di hati kita. Sekaligus mangahapkon ge. Sonai ma hape tene. Gitu. Kalau yang kenangan yang sedih do iahapkon ham sonari, rasakan kembali kesedihan itu. Nggak apa-apa. Kalaupun harus meneteskan air mata, nggak apa-apa. Itu juga sebuah proses penyembuhan. Anggo memang malas ni uhur do, silakan nikmati kembali. Porlu do haganupan ai. Tapi jauh lebih penting daripada sekedar merasakan kembali pengalaman itu adalah menemukan kuasa Tuhan, kekuatan Tuhan, rancangan Tuhan dalam setiap peristiwa yang kita alami itu. Daripada sekedar merasakan kesedihan atau kebahagiaan itu hanya sekedar nutrisi psikologismu, jauh lebih penting menemukan kuasa Tuhan, campur tangan Tuhan dalam hidupmu ketika melewati setiap peristiwa kehidupan itu. Hujai ma hita ibobai Tuhanta marhitei ambilan sadari on melalui Mazmur 105. Karena setiap peristiwa yang terjadi di dalam kehidupan kita, ma iboto hita ai tidak ada yang kebetulan, tapi selalu ada intervensi Tuhan dalam hidup kita dalam setiap peristiwa itu. Persoalannya, kita tidak semua sampai kepada tahap melihat campur tangan Tuhan itu. Banyak yang berhenti pada merasakan ai borik ni on tene, ai sombuh ni on tene. Aduh, banyak kali berkat Tuhan, tapi tidak sampai kepada apa rencana Tuhan di balik peristiwa itu. Se bani kebaktianta sadari on, mulailah dipersiapkan itu, karena tradisita pe kan idalakkon pe ai parsirangan ni taun ai, taun baru ai adong tong acara keluarga ya. Untuk kita, ya, on merasa muda au otik dah. Untuk kita generasi muda, halo, merasa muda au otik. Mungkin sudah banyak yang mengabaikan tradisi itu. Halani sodap ni healing-healing ge. Padahal tradisi parsirangan ni tahun ai marsahap keluarga haganup, orang tua marjojor ai niombah. Ya, itu adalah momen yang sangat berharga mewariskan nilai. Tentu sadari on hita ipodahi bukan hanya mewariskan nilai sejarah kepada anak kita, tapi juga mewariskan nilai spiritual kita kepada anak-anak kita. Jadi on minggu terakhir ibagas tahun on, tolu ari nari dalakkononta ma ai, mulailah persiapkan. Aha ma ai? Cari dan temukan apa maksud dan rencana Tuhan dalam setiap peristiwa dalam hidupmu. Halani lang dos peristiwa na hualami pakon na ialami nasiam, lang tarpatorang au peristiwa aha hanjon. Baiklah kita setiap kita mencari. Aha do tongon dalam peristiwa duka itu, dalam peristiwa kejengkelan itu, dalam peristiwa pergumulan itu, apapun itu. Ase ulang lalap iboan-boan pergumulan ai laho mandipar hu tahun na baru. Jangan bawa terus kejengkelanmu ke tahun yang baru. Jangan bawa terus pergumulanmu. Temukan itu sehingga situasinya berubah. Ada satu cerita, ini kisah nyata sebenarnya yang bisa menolong kita memahami. Itandai nasiam do toke? Toke nini ge. Tandai nasiam do ai? Semua orang kenal toke? Age sonai, ada yang tidak mengenal toke? Naha ma au menjelaskon toke hubani nasiam? Aha ba bahasa Simalungun ni toke? Aha do? Au lang adong, halani au baru manandai toke sanggah kuliah. Boraspati lang sonai sorani. Aha do? Urupi nasiam au, saya nggak tahu. Tapi secara umum, kalau ada yang nggak tahu nanti tanya ya. Itu seperti cicak, tapi size-nya jauh lebih besar. Nah, jadi anggo marsora ai ge, toke, toke, ini kan. Dah, ya itu ya, kalau yang belum paham, belum kenal, dicoba nanti di-searching. Jadi adong ma anak kuliah, hak kitaan, dari keluarga menengah ke bawah do. Anggo menengah ke atas so dak dope kan. Menengah ke bawah, luluslah dia di universitas negeri di Jogja. Ini berawal dari kisah nyata ini. Lalu itorihi ma kos-kosan dengan dana yang ya seadanya, yang penting adong kos-kosan. Dapot ma. Lalu masuk ma ia hu kos-kosan ai, isusun ma barang-barangni. Jadi marsora ma toke on. Toke, ih, iyo hadoni nora kan. Halani banta kan lang adong toke. Adong do idingat nasiam, adong do itandai nasiam toke waktu kecil? Au lang dob kos i Jogja pe au ase huboto adong toke. Makanya ketika toke nini, lalu dia juga begitu, toke nini, ada ini, tersonggot ia. Sekali masih diabaikan, dua kali dia mencari HP i belakang ni lemari, lemari kos-kosan. Dia berusaha mengusir, lang boi, roh tong. Malam-malam ketika dia mulai tertundu, toke nini kan, gabe lang boi ia modom. Akhirnya dia kesal sama bapak kos. Ah, sai unang am ma kamar on ibaen bosokku bakku, ni uhurni. Mau pindah nggak ada uang lagi. Uang yang masuk tidak bisa ditarik lagi. Lalu dengan penuh kejengkelan terhadap pemilik kos, jengkel melihat toke itu, jengkel ma i ruangan ai, i kamar ai. Dia menjalani hari-harinya. Akhirnya dia seringkali pergi ke rumah, ke kos kawan. Alani marah ia mulak, ada toke kan. Lalu dia pergi ke rumah kawan yang satu. Lama-lama kan ini jengkel. Bosak hujai pindah hujai. Bosak hujai pindah hujai. Pindah, pindah, pindah. Dapat satu semester, nilainya anjlok. Dia tahu dia sebenarnya pintar, tapi nilainya anjlok. Iya anjloknya, nggak pernah belajar. Laho kosnya ni boi marlajar gak ni kan? Anjlok. Lalu dia berpikir, anggo sonon do lang tongonon gitu. Dia kembali ke kosnya, dia lihat toke itu di situ. Toke, toke, nini tong papanas-panaskon. Tapi karena dia sudah merasa lang adong be, ke rumah kawan juga bukan solusi, akhirnya dia mulai menghitung suara toke. Setiap kali toke ni sada, dua, tolu, sampai pitu. Oke, tujuh kali. Berarti setiap kali nanti dia bunyi, aku akan menunggu sampai kurang lebih tujuh kali. Lalu semakin lama, semakin terbiasa dia dengan suara toke itu. Dan akhirnya dia berkomunikasi dengan toke itu. Toke, nini humbalik lemari kan. Toke, nini bana homa hujon. Jadi mereka bersahut-sahutan. Ternyata toke itu bisa diajak komunikasi karena dia makhluk hidup. Jadi setiap kali dia buka pintu, toke itu langsung mengatakan, "Toke!" Nini. Mereka bersahut-sahutan. Akhirnya dia kasih nama kepada toke itu. Ketika dia menyebut nama toke itu, toke pasti akan menyahut dengan suaranya itu. Lama-lama dia terhibur dengan toke itu. Lama-lama dia merasa punya teman di ruangan itu. Dia betah di ruangan itu. Dia bisa belajar, bahkan ketika dia belajar malam sampai subuh, dia tidak merasa sendiri lagi karena ada tokek yang menemani. Dan nilai plusnya kehadiran tokek dia rasakan dan dia ceritakan. Ternyata dengan hadirnya tokek di kamar itu, tidak ada nyamuk di kamarnya. Jadi dia tidak pernah beli obat nyamuk na melingkar na mambaen timus ai ge. Dia bersahabat dengan tokek. Dia katakan, "Terima kasih tokek, adong ho i kamarkon," nini. Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih, tokek tetap di kamar. Tapi dia sudah bersyukur untuk kehadiran tokek. Suara tokek tetap melengking tak nyaman, tidak berubah menjadi merdu. Tapi dia sudah nyaman dengan suara tokek itu. Mungkin Bapak Inang jemaat Tuhan, di sepanjang tahun 2025 ini banyak tokek-tokek yang lain di dalam hidup kita yang menjadikan hidup kita tidak nyaman, terganggu, gelisah, jengkel setengah mati, yang mungkin membuat kita ingin lari juga dari kenyataan ini. Tidak semua menyenangkan pengalaman kita di tahun ini. Tapi lihatlah pengalaman seorang mahasiswa ini. Ternyata persoalan itu tidak pada si tokek. Tapi persoalan itu ada di mana? Di dalam dirinya. Ketika dia menemukan bahwa tokek itu pun adalah rancangan Tuhan yang terbaik bagi dia untuk menemani dia, di situ dia bersyukur untuk kehadiran tokek dalam hidupnya. Begitu juga dengan kita, Bapak Ibu. Ketika kita bisa menemukan kuasa Tuhan dalam setiap peristiwa yang terjadi dalam hidup kita, pasti akan muncul rasa bersyukur. On do na porlu. Kadang Tuhan membiarkan ada masalah, ada pergumulan, ada penderitaan dalam hidup kita, bukan karena Tuhan jauh, bukan karena Tuhan ingin menghukum kita, menyakiti kita, tapi Tuhan ingin menyadarkan kita, mengatakan kepada kita, "Hei, adong do Ahu da. Hei, unang lupa ho da. Jangan pakai kacamatamu melihat perjalanan hidupmu, tapi coba pakai kacamataku untuk melihat itu." Sai anggo ma boi hita sampai pada kuas tahap mampu melihat rancangan Tuhan, on ma na isobut bani ayat 5 ai da. Ayat 4. Pindahi nasiam ma Jahowa pakon hagogohonni. Cari. Cari Tuhan dan kekuatannya. Cari wajahnya. Di mana? Dalam setiap peristiwa kehidupanmu. Cari. Dan jangan berhenti pada tahap mencari. Harus sampai kepada tahap menemukan. Temukan apa maksud Tuhan. Boritan sintua nami on. Temukan apa maksud Tuhan. Parlobei eda onde besan. Maningon hujai do hita kan? Tapi mase maningon parlobei eda, mase ham parpudi? Temukan apa maksud Tuhan hubamu, hubani keluarga marhitehon ni ai. Kalau sudah menemukan, pasti bersyukur. Tarima kasih ma Tuhan. Itulah kemampuan spiritual. Ai do kemampuan ni haporsayaonta ai. Kalau Paulus bisa sampai mengatakan, "Dan mati adalah keuntungan," Pilippi 1 ayat 21 kan, "Karena bagiku hidup adalah Kristus dan mati adalah keuntungan." Anggo i bahasa Simalukun, bahasa sehari-hari, giom to nasiam sonaha, untung ma mate nini Paulus. Ya, untung ma mate. Hah, kematian itu pun bisa dilihatnya sebagai keuntungan. Ini kalau orang sudah sampai kepada tahap menemukan wajah Tuhan, menemukan kekuatan Tuhan di dalam setiap peristiwa. Orang yang sudah menemukan itu, itulah yang bisa bersyukur. Jadi sungkun-sungkun sonari ma boi dapot nasiam aha do tujuan ni Tuhan marhitei haganup na masa bani goluh nasiam. Lape domma bersyukurlah. Tarima kasih ma Tuhan. Ibahen Ham au sompat sonon, ase boi au sonon. Tarima kasih ma Tuhan. Ai ma ayat 1. Bersyukurlah kepada Tuhan. Martarima kasih ma, puji ma goran ni Tuhan. Jadi, kalau sudah sampai kepada level iman yang seperti ini, bukan hanya orang yang hidupnya baik-baik saja boleh bersyukur. Orang yang hidupnya sedang didera persoalan pun akan mampu bersyukur karena dia menemukan apa rencana Tuhan dalam persoalan yang dia hadapi. Uma bersyukur da, soda ma. Bayangkon nasiam ma, kalau kita sudah di level bersyukur hari ini, bersyukur, syukur aku sempat begini, syukur aku sempat begini. Ai untung ma, kan gati do hatahon hita on, adong na masa bani goluhta, ai untunglah, untunglah begitu ya. Untung karena kita melihat Tuhan di dalam setiap peristiwa itu. Setelah bersyukur, apa? Ayat 5. Paingat-ingat nasiam ma sagala halongangan na binahenni ai. Kalau sudah disyukuri, artinya sudah diakui, ingatlah. Jangan langsung pura-pura lupa. Jangan tiba-tiba amnesia. Ya. Bahat do sonon jolma. Age bani kehidupan sehari-hari. Orang yang pernah ditolong harus tahu diri lah. Anggo ai domma hukum ni ai, orang yang pernah ditolong harus tahu diri. Jangan pura-pura lupa. Paingat-ingat ma. Ase torus menerus sukacita. Ini pemazmur, latar belakang mereka itu adalah pertolongan Tuhan yang membawa mereka itu keluar dari Mesir menuju tanah Kanaan. Banyak pertolongan Tuhan. Tidak semua membahagiakan. Kadang mereka juga mengalami kekalahan. Kadang mereka juga harus menderita. Tapi mereka, pemazmur, merasakan campur tangan Tuhan di situ. Maka itu harus diingat, diingat. Mazmur 77 ayat 12, "Aku hendak mengingat perbuatan-perbuatan Tuhan. Aku hendak mengingat keajaiban-keajaiban dari zaman purbakala." Ingat, jangan lupakan. Agar apa? Agar ada nanti yang kau wariskan kepada generasimu. Ulang mintor lupa da. Age pe memang kalau soal lupa ini seiring dengan umur do ai melupa. Ai do. Enggak ya, orang tuata lansia bilang tidak. Iya. Jadi au pe pengalamanku agak terganggu do mengingat. Alani hualami ge, ra do hudingat do goran ni ganup. Tapi ketika ngomong, mau tiba-tiba ise do ge, nengok kan. Semakin kupaksa mengingat, semakin lupa, semakin lang boi dapot au. Tapi ketika aku relax, on do hape ningon kan. Tapi ternyata itu terjadi karena aku tidak sering mengingat-ingatnya. Anggo nidingat-dingat do torus, niulak-ulakkon do, pasti tidak lupa. Maka tongon songon na isobut ni mangkela nangkin Sintua Sudirman, bukan karena usia itu. Banyak orang tua kita lansia yang ingatannya masih mantap, dan banyak kita yang masih muda suka lupa. Alani memang kan adong do teori ni ai, kacamata kuletakkan di meja. Lang pitah iletakkon kacamata i meja. Ketika diucapkan ternyata termemori. Kacamata kuletakkan di meja. Kunci kugantungkan di tempat kunci. Lang pitah igantungkon. Ketika diingat, diucapkan, diucapkan, itu akan ingat. Maka ini juga pemazmur mengatakan, ingat, paingat-ingat, ucapkan. Jangan kau biarkan begitu saja semua pengalaman-pengalaman itu. Nanti kau lupa. Nanti kau tidak bisa bersyukur lagi. Ase padingat-dingat hita ma da. Amen. Bahat do pengalaman nasiam kan? Bahat do. Ah, nangkin ai sanggah mandoding mantap do nasiam. Lagu nomor 8 ai ge. Buei tumang pasu-pasumu ni. Mangintip au nangkan adong do na sonon-sonon. Lang singer na huintip da. Kuria do mangintip au. Buei tumang pasu-pasumu ni. Berarti ia mekot do. Ingat itu, jangan lupakan. Bagaimana agar selalu ingat? Percakapkan. Ya, bagaimana agar ingat? Percakapkan, ceritakan. Ayat 1, botoh nasiam, pabotohkon. Ini menariknya Mazmur. Dirangkai sedemikian rupa ayat demi ayat, tapi itu terkait. Bagaimana agar kita tidak lupa? Ayat 5 nangkin kan ingat, tidak lupa. Bagaimana agar kita ingat? Percakapkan. Perkenalkan, patugah hubani halak. Au sonon do pengalamanku da, sonon do ibaen Tuhan au. Sanggah sonon hinan au, sonon do pangurupion ni Tuhan. Katakan, katakan, katakan. Pasti ingat di sini, lengket di sini. Kalau ayat 1 di bahasa Indonesia memakai kata perkenalkan, di ayat 2 memakai kata percakapkan, patugah-tugah hubani halak pambahenan ni Tuhan ai. On do horjanta. Maka jangan sakit hatimu yang selalu kau ceritakan. Mada sonon do ibaen ompungmu hinan au nini. Untuk apa itu diwariskan? Mewariskan konflik. Sungkup ma stop ibamu konflik ai, lang pala iwariskon ham be hubani niombah. Kadang-kadang memang kita tidak beruntung dalam hidup ini. Adong do pormaen na lang iharoskon simatuani. Ada? Ada. Tapi tak perlu kau ceritakan itu. Au adong kawanku hutegor do langsung. Ulos aha do age, i pesta i jabu ni parboru. Jadi dob si das i rumah ni simatua kan ihioi do sidea, ibaen gotong bani anakni bulang. Hape gakni ijalo use na ipinjam ge. Entah ada yang mengalami seperti itu ya. Iceritahon lalap ai hubakku, tahu pendeta, ulos pertama kami sampai di rumah mertua itu enggak punyaku loh, ternyata dipinjam ni. Ai aha do pala to, pertama sekali dia katakan bakku, lungun ni uhur ni dora ai tene, ni patorang. Dua kali, asal bercerita tentang mertua, ulos panjaloan nami pe itarik do mula. Untuk apa itu diceritakan terus? Anggo memang sonai dassa simatuamu kahuanonmu, kenapa cinta kau sama anaknya? Salahmu, kenapa enggak kau pilih mertua yang kaya? Selama undangan belum disebar, kan kita boleh memilih calon anak orang kaya yang beli ulos dia tidak bergumul. Kenapa kau mau sama orang miskin? Rezekimu ma i. Tapi tak perlu diceritakan yang sakit-sakit seperti itu. Iceritahon ho ma hubani boruni. Jangan nanti kau dia nang, jangan kayak mama kau ya nang. Iya. Betul maksud kita untuk mendidik anak ini ase hati-hati. Tapi ada pesan terkirim di situ, dia akhirnya benci sama tutuanya. Sonai do hape ibaen hinan mamakkon nini. Roh holi simatuamu ai, lang rap borumu ai mambaen na madear hujai. Karena kau wariskan yang tidak benar kepadanya. Firman Tuhan hari ini menegur kita dengan semua pengalaman yang kita lewati tahun 2025. Kita melihat bagaimana kuasa Tuhan. Bani hal na maborit ai pe adong do kuasa ni Tuhan. Kuasa ni Tuhan ai ma ceritahon. Bapak sama mama anak orang miskinnya dari kampung, nggak kaya. Tapi lihat bagaimana pertolongan Tuhan. Ai do hatahonon. Maka semangat kau, semangat, semangat. Orok marTuhan. Begitu. Wariskan, percakapkan nilai-nilai spiritual itu. Karena itulah modal yang paling utama. Mengingat pengalaman rohani, itulah kunci pertumbuhan rohani. Amin. Ceritakan ya, jangan langsung pura-pura lupa. Ceritakan terus, ceritakan terus. Patandahon kuasa ni Tuhan. Karena memang Tuhan kita itu luar biasa. Tuhan kita itu luar biasa. Kelahirannya, bukti cinta kasihnya kepada kita baru kita rayakan. Marhitei Natal. Ai bukti ni holong da ida. Ra Tuhan roh hu dunia on. Halani lang ongga boi ididah jolma sondia Tuhan. Kelahiran Yesus itu untuk siapa? Untuk Tuhan atau untuk manusia? Untuk manusia. Kelahiran Tuhan Yesus bukan bukti loh, bukan bukti bahwa Tuhan mengasihi kita, bukan. Lang porlu ibuktihon Tuhan ai. Tapi ase boi do mangurupi hita do ai. Beda ya, ada ahli hukum di sini. Kalau bukti, kalau sebagai bukti, berarti yang diragukan adalah Tuhan. Perlu diberikan bukti. Ini buktinya, Tuhan mengasihi. Ai do artini bukti. Yesus kelahiran itu bukan bukti bahwa Tuhan mengasihi kita. Tapi ai ma cara ni Tuhan ase boi iarusi hita, menolong hita do ai. Karena kita terbatas memahami kehadiran Tuhan, Dia mau datang. Ase boi inonoi hita, oh, tongon do hape adong Tuhan. Orang yang berdosa pun dikasihinya. Jadi mari, ai ma turi-turiakkon hita, ai ma wariskon hita hubani niombahta. Perkenalkanlah itu. Ai ma na gabe topik mingguan sadari on. Patandahon ma kuasa ni Tuhan. Ceritakan. Saya au berharap 31 malam, setiap kita mengadakan tradisi keluarga itu dengan muatan yang positif, tidak hanya mewariskan peristiwa sejarah, tidak hanya mewariskan budaya, itu juga penting, tapi jauh lebih diwarnai dengan pewarisan nilai spiritual, kekuatan spiritual, agar anak-anak kita, age etek-etek pe, mereka mulai melihat rancangan Tuhan di setiap peristiwa yang mereka alami. Ase berubah warna ni generasita on. Agar mereka tidak menjadi generasi yang bersungut-sungut. Anak etek pe, pori etek pe niombah nasiam, ajari dia. Tahu pa, misalnya saat kau jatuh pun, di situ pun ada pertolongan Tuhan. Maka ajari anak itu untuk melihat kuasa Tuhan di dalam kehidupannya. Semoga nanti 31 malam itu penuh warna yang rohanilah acara kita, lang pitah sekedar mangan-mangan kue, dob konsi ai itutu minum-minuman na mambaen renges modom, dob ai tarlambat ma puho tanggal 1 Januari, ulang sonai. Wariskanlah yang benar-benar mewariskan nilai iman, lang pitah tradisi-tradisi hasomalan tumang. Amin. Percakapkanlah perbuatan Tuhan yang ajaib, wariskan nilai. Martonggo ma hita. Tarima kasih Tuhan, domma ipodahi Ham hanami bani minggu na parpudi tahun on. Betul, sangat banyak pengalaman hidup kami. Ada suka, ada duka, ada pergumulan, ada kejengkelan. Banyak, Tuhan. Terima kasih Kau tuntun kami agar kami menemukan rencana Tuhan, melihat kekuatan Tuhan, merasakan kehadiran Tuhan dalam setiap peristiwa itu, baik peristiwa duka maupun suka, agar kami betul-betul mempercayai bahwa itu pun adalah cara-Mu untuk mendatangkan kebaikan bagi kami. Terima kasih, Tuhan, kami akan melakukan itu. Dan kami akan mewariskan pengalaman-pengalaman rohani kami, nilai spiritual kami kepada orang lain, kepada generasi kami, agar kami semua menjadi keluarga yang bersyukur, menjadi keluarga yang menaikkan pujian, menjadi jemaat yang bersukacita menaikkan pujian kami kepada Tuhan. Terima kasih Bapa, Engkau sungguh baik. Di dalam setiap peristiwa kehidupan kami, Engkau selalu campur tangan. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, dengarkanlah doa kami. Ya Yesus Tuhan kami, Tuhan yang maha baik, ada banyak doa yang ingin kami naikkan kepada-Mu Tuhan. Kami bersyukur untuk kelahiran anak ketiga di tengah-tengah keluarga Ferdinand Royandi Purba, Inang Boru Sumbayak. Terima kasih Bapa, mamanya sehat dan bayi itu juga sehat, keluarga sehat. Terima kasih Tuhan, terpujilah Engkau. Berkati keluarga ini agar tetap di dalam iman yang teguh kepada-Mu, dalam damai sejahtera, sukacita, di dalam mendidik anak yang Kau percayakan lahir di tengah-tengah keluarga mereka, agar mereka bertumbuh bersama dalam kekuatan iman yang teguh, percaya kepada-Mu sampai selama-lamanya. Kami juga bawa Tuhan, jemaat Tuhan yang berulang tahun dalam minggu ini. Dan terkhusus hari ini ada tiga orang jemaat-Mu yang berulang tahun, yakni Desi Wulan Merista Sagala, Axel Olivia Pasadela Sinaga, dan Inang Wisnawari Damanik. Tuhan, kami ikut bersyukur, bersukacita atas pertambahan usia mereka. Dan kini kami memohon, tambahkan berkat-Mu kepada ketiga sahabat kami ini dan tambahkan hikmat kepada mereka, agar dengan bertambahnya usia mereka, bertambah pula kekuatan iman dan kebijaksanaan mereka, dan mereka mampu melihat campur tangan Tuhan di dalam kehidupan mereka. Berikan mereka umur panjang dan kesehatan, ya Bapa. Ada juga empat keluarga yang berulang tahun pas hari ini, tanggal 28 Desember, yakni keluarga Martua Henry Alfredo Butar-Butar, Inang Herni Lydia Purba. Yang kedua, keluarga John Ferdi Maisen Purba, Inang Laura Selvia Sipahutar. Yang ketiga, keluarga Bapa Persatuan Samosir, Inang Sintua Romasni Girsang. Dan yang keempat adalah keluarga Sintua John Ridharma Saragih, Inang calon Sintua Okvalianti Purba. Terima kasih Tuhan. Kami memohon kepada-Mu Tuhan, berkati empat keluarga ini, agar ketika mereka mengingat tanggal pemberkatan mereka hari ini, cinta mula-mula itu kembali ada di dalam diri mereka dan terus berkembang, terus berkembang. Eratkan tali kasih di antara mereka agar tetap setia apa pun yang terjadi sampai kematian memisahkan mereka. Berkati keluarganya, berkati anak-anaknya, berkati pekerjaannya. Biarlah damai sejahtera Tuhan yang memimpin keluarga yang berbahagia ini. Kami juga bersyukur Tuhan untuk jemaat yang baru, ada dua keluarga, keluarga Jersey Rola Purba, Inang Krista Alpa Diera Sitorus, terkhusus buat Inang Boru Sitorus yang sedang ini sakit. Berkati Tuhan, berikan dia kesehatan agar dalam ibadah selanjutnya kami boleh bertemu dengan keluarga ini. Demikian juga keluarga John Fernando Saragih, Inang Grace Sonia Boru Tondang. Terima kasih Tuhan, Engkau menghantar mereka sehingga mereka memilih untuk menjadi warga jemaat GKPS Depok. Berkati mereka Tuhan, agar dengan bergabungnya mereka di jemaat Depok ini, mereka semakin luar biasa di dalam pertumbuhan iman, di dalam merasakan persekutuan dengan Engkau. Biarlah mereka merasa sukacita bergabung dengan persekutuan GKPS Depok. Mereka mendapatkan berkat melalui GKPS Depok. Demikian juga GKPS Depok sukacita dengan kehadiran mereka. Berkati kami ya Bapa. Setelah ibadah ini juga kami akan menyampaikan penghiburan kepada keluarga Sintua Emeritus Jamarudin Saragih. Terima kasih Tuhan, Kau memberkati dia dan hari ini hadir bersama dengan keluarga. Ajari kami jemaat-Mu untuk menyampaikan kata-kata penghiburan yang daripada-Mu, sehingga dengan penghiburan yang dilakukan oleh jemaat nanti, orang tua kami ini semakin teguh mempercayai Engkau, semakin kuat juga menerima kenyataan ditinggal oleh inang kekasih hati kami. Ajari kami, Bapa. Kami juga bersyukur dan mendoakan seluruh jemaat-Mu yang hadir hari ini. Berkati Bapa, apa pun rencana kami, kami bawa ke hadapan-Mu dan kami mohon berkat-Mu. Terkhusus bagi jemaat Tuhan yang baru pertama sekali beribadah ke GKPS Depok hari ini. Berkati mereka secara istimewa Bapa, jamah mereka agar kehadiran mereka di tempat ini, di Depok ini, membawa sukacita dan mereka mau memberitakan hal yang baik tentang GKPS Depok ini ke mana pun mereka melangkah. Kapan pun rencana mereka akan pulang ke Medan, ke Siantar, ke tempat mereka masing-masing, biarlah Tuhan yang selalu menyertai. Terima kasih Tuhan Yesus, kasihani kami, terimalah doa kami. Amin. Paima iondoskon hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma na tarsurat bani Psalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhur bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari ondoskon hita ma galanganta. Sanggah ipatumpu hita galanganta, mandoding hita humbani Haleluya 466. Haleluya nomor 466. Ringgas hita marhorja. Dodingkon hita ayat 1, ayat 2 pakon ayat 3. Marhorja, ase tongos marhata. ayat 1. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata, simada hanami pakon haganup goluhnami, tarima kasih ma hatahononnami hu Bamu, halani iparmudu-mudu, iparorot, janah ipasu-pasu Ham do goluhnami. Ibere Ham do homa parhioon, hajorgiton, sipanganon pakon siinumon ronsi na porlu bani goluhnami. Tanda ni tarima kasihnami, iondoskon hanami do hu Bamu goluh pakon pasu-pasu na dob binereMu in, na ipatumpu hanami gabe galangannami hu Bamu. Papansing anjaha pasu-pasu Ham ma galangannami on, gabe galangan na misbou i lobei-lobeiMu, bahen hasangaponMu, janah mambahen lambin marhataridahan harajaonMu i dunia on. Sai tambahi Ham ma pasu-pasuMu, janah sai lambin paganda Ham ma holong ni ateiMu hubannami. Ajari Ham ma hanami, ase lambin igalangkon hanami dirinami pakon hinadongannami hubani harajaonMu, bahen hamuliaonMu. Ibagas goran ni AnakMu Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Huondoskon bani Jesus haganupan diringkon. Ia do pasangaponku. Tuhan Naibata, Bapanami, na so marbona, na so marujung, Ham do na totap ronsi sadokah ni dokahni. Tarima kasih pakon puji-pujian ma isombahkon hanami hu Bamu, halani haganup idop ni uhur pakon holong ni atei-Mu na dob ijalo hanami bani satahun on. Anggo manaili hanami hu pudi, buei do na dob masa bani goluhnami, malas ni uhur sonai age pusok ni uhur. Bani haganupan in, itumpaki Ham do hanami, mambahen boi hanami das hubani ari Minggu na parpudi ma ibagas tahun on. Bani panorang on, idingat hanami do homa sagala dosa na ihorjahon hanami hu Bamu ibagas na satahun on. Hotop do iparsoya-soya hanami ari-arinami, marhitei na lang ipake hanami in laho pasangapkon Ham. Holong ma Ham, sasap Ham ma dosanami in Tuhan, janah bere Ham ma gogoh bannami marhitei Tonduy-Mu, ase bani panorang na sihol bereon-Mu ope hubannami, lambin ipaubah hanami ma hadirionnami, laho mangkorjahon horja na madear na hinarosuhkon-Mu in. Marhitei Kristus Jesus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari, sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon pakon Kuria na hinarga ni Tuhan, laho ma nasiam, janah baritahon nasiam ma i tongah-tongah ni sipajuh begu-begu hamuliaonni, i tongah-tongah ni bangsa-bangsa halongangan na binahenni ai. Anjaha jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini hubani tonduymu. Amen. Salom ma banta ganupan, selamat hari Minggu, salam hita kiri kananta bani Minggu na parpudi bani tahun on. Anjaha tongkin nari dobkonsi marsalam hita i lobei bani petugas pakon anggota jemaat na baru, mulak hita, masuk hita holi use laho mandihuti pangapoon bani keluarga Sintua Emeritus Jamarudin Saragi. Jadi hubanta untuk acara ibadah keluarga tanggal 31 malam, 31 Desember, i-share holi bani grup sektor masing-masing tene. Ai ma tugas-tugas ni hanami, ase hu lobei ma nasiam, siparugas pakon ni Inang Boru Tondang. Inang Boru Tondang keluarga baru, ase isalami jemaat. Dob siai masuk hita use untuk holi pangapohon.